Eriko! Sir? Please come. But why you come dey call Eriko for this matter now? Dey calm down. Matter na matter wey we for settle small, break am. Calm down. Shebi dem say clear conscience fear no accommodation. No be accommodation, this girl. You dey fear? Oga, I dey here. The one dey skip. Make I hold am. Don't worry. Okay. These two criminals say that they don't know what happened to my hand. Kelere. Icho. Are you two saying you no know wetin happen for una papa hand? You fit swear to Oracle say you no know? I go swear. God, abeg. I go swear. I go swear well well for my head. I no know for Icheku, but I go swear for my. You go swear. Wetin dey to swear, kwanu? No be if I put hand for ground now, I touch am for my tongue, raise am up. E get any other way wey I wan swear? I go swear am na. True. Oh, yeah. So una fit swear, abi? You go swear. Una fit swear too. I dey come. Where are you going to? Awa. Hey! Hey! No, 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 wait, what is this? Wait. Wetin? Oga. Una still wan swear with this oracle? But this matter na small matter wey we go settle small small. E never reach to bring Amadioha come this matter o. My friend, will you swear or not? Hey. Auntie Eriko, you wicked o. You sure say no be you use this thing wey you tie so e dey do? You sure say no be you use this thing do daddy this thing? Na true. Because e get as I take dey look you, I dey look you one kind eye. E get as I take dey look you. Hey, wait, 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 wait. I go swear. Okay. I swear with this Amadioha, if I know wetin happen for my oga hand, make this Amadioha scatter my head and make I run mad. Yeah. It's una turn now. Come on, swear. Go swear. Which one be go swear now? If this your leg, e no dey work. If I swear, wetin go do me? Run mad. No, no, no. Hey, hey. Dem don catch us. Ew, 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 ew. Auntie Eriko don catch us, don catch us, don catch us. Hey, hey. Now, where una bury the cane wey your papa take flog you? Where you bury am? E go show you o. The thing be say as the matter don cast, everybody don know say we do am. But this my papa wey dey here, before we show you, you go gats sign for contract o. Bam. You go sign agreement say if we show you the thing, say you no go flog us. I will sign. No be me born this children. I will go and bring pen and paper. I will sign the agreement now. Go and bring it now, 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 now. Hey! Let this Amadioha be witness o, because you talk say you go sign. Eh? No, no, no. Okay. Okay. I'm tired. I mean, I don't understand. What did I do to the gods to treat me like this with these girls? What? Eh? My husband. Now, something Eriko asked that you haven't attended to. What was that? Are you sure it's not the same way you treated your father and your mother? That's how the kids are treating you now. Agnes, what kind of question is that? Husband, you have to consider the question though, because even the Bible says this, whatever you sow, that you shall reap. Wait, are you saying that I'm harvesting the punishment for what I did to my parents when I was growing? My husband, I didn't say it o. It's Eriko, your debialistic, jingoistic house help that said it. But my husband, let's be sure you're not reaping whatever you did from these children. But wait, wait. What is your part in this? Are you not their mother? Why are you reaping the same thing from them? Me? Ha! My husband, though, I can't reap anything because as a child, I was so respectful. No, no. Yes, to my parents. I was so adorable, loving. Adorable. Jakiri, go back o. I was a lovable child. Angel Agnes. Now you know. Love, Loventus. You that know what you did. So. Biko, let me hear a word. What's that? That's Eriko's voice. Hey. My eye! My eye, yo! My eye! My eye! My eye! My eye! What happened? My eye! Wait, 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 wait. Wetin do your eye? My eye! My eye! Eh? It's not killing me. I need chocolate. Put something for my eyes. My eye! My eye! Hi! What is this? Aggie, please go and get water. Go and get water. Let's clean her eyes. Hurry, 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 hurry. Sorry, sorry. Be fine, okay? Sorry, sorry, sorry. Agnes, hurry now! Sorry, sorry, sorry. Easy, easy. Hey! It's okay, it's okay, it's okay. Sorry, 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 sorry. Hi! Are you okay? Are you okay? Madam, eh? Madam, eh? This, eh? Na you be this. Okay. Oga, na you? Yes, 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 yes. Sorry. Sorry, sorry. So where are they? They just waka comot here. But you're okay now, abi? Eh? Sorry, sorry, eh? Hey. It's okay, it's okay. So what happened? Why did they put something into your eyes? Oga, shebi na here I sit down. Say make I stay here dey play, dey watch wetin I put for kitchen, dey cook for kitchen. Na im two of them just come here. Before I could even know wetin dey happen, they don pour something for my eye. Hey! Go and call those devils for me. Quickly bring them here. Sorry, sorry. Plumber! Plumber! Ma? Did you see these kids? Eh? Did you see them? The girls? Yes. Na them I lock gate for now. They don run comot. Hey! Any problem? They put something like pepper in Eriko's eye. Something like what? Pepper! Pepper! Are they not? Ha! They don go. Madam, this thing don dey turn to problem o. This thing wey you see now don dey comot out of hand completely. These girls go put una for problem o. Dem go put una for trouble. So make una begin look for solution now, now, now. Wetin we go do? We go throw them away? Ha! Eh? Madam, make una go look for solution because this thing don dey become spiritual. Look for solution. If na church, go look for one better church wey strong well well, make dem do them deliverance, comot these things wey dey their body from their body sharp sharp. Abi? If you dey here dey wait, you go see wetin these children go turn this house into. Which kind thing be this one? Wetin you talk make sense o. We'll think about it. Okay, you still dey think am? You dey think am? I dey think am, you go see. Pikin wey, if I know like three church by now, dem go don use pigeon, white pigeon. Eh! The spirit go fly comot for their head. Dey here dey do this thing. Carry them go now, use bell, better bell and pigeon take comot this thing for their head. Dey waste time. Eriko, what do I do? Eh? What do you think I should do? How do I contain these girls? I am tired. Okay, if you ask me o, I go say make you go look for strong man of God wey go come deliver them o. Ah, na him I say make I talk o. Wait, wait, are you saying that they are under some influence? Ha, ha. Uncle, na No, what I'm saying, are you saying they are under some sort of spiritual influence or, you know, attack? Ah, Oga, if no be that, wetin you go call this thing wey dey do these children? I didn't see them o. Mama said they left the compound. Ha! It's okay now. Sorry, yeah? Oga, madam, una hotel o, una authentic o. Una squad come better pass fire service. Because if una no reach here, wetin I go begin do now? I say make I thank una. Thank you. Sorry, yeah? Make I go inside, go look wetin I do. Okay. Thank you. Hey. Thank you. Thank you. These children. Hey! Aggie. Eriko suggested something now. What did she suggest? She's saying that we should take these children. We should call maybe all these men of God, prophets, to come and, you know, do deliverance to these children. You know? What is hmm? Because Bumper suggested the same thing too. So we should think about it. We have to do something. Because these children will not put somebody into trouble. Let someone not go and die of BP o. We should act fast. Two little black birds sitting on the wall. One name na Kelechi o, the other na Iche. Anywhere they enter na double wahala. Daddy, na abeg na. Na devil cause this thing, no be we dey do am ourselves. No be clear eye. Oh, na devil. Oh, so na devil dey push una dey do wetin, all the bad bad things una do for this house. I swear to God, I swear. Exactly. Na devil. I see. But if you feel say wetin we dey do don too much, you fit help us go ask am why e dey push us like that. Ask who? Devil. Koko. Okay, so it's the same devil that made you put pepper in Eriko's eye? I swear, I swear, true to God. 'Cause me, I don tire. Anytime wey we no wan do the thing, e come dey push, dey push, dey push us, say go do am, go do am. Until we go do am. We no go rest to do that thing. Okay. Eri baby. Eri wa wa, Eri wa wa. The most beautiful. How you doing? You do am well, abi? You arrange am well. So you can't even tell me thank you. Every day you come here, I'll prepare delicious food give you. No go say, "Ah, Eriko, your food sweet o. Ah, Eriko, your food is nice o. Eriko, you cook like my put o." No, you won't say it. Small. You dey try, you dey try small small. Just say you never do the major thing. The major trying don dey tell you, you no wan do the main thing. That's why I no dey grateful. Which one that one be now? Abi I no dey put better meat for you? No be to put better meat. The thing wey I don dey beg you for since, the major thing, make I dey run around this place. You know say you be spec. You be spec. How person go carry goose, keep shed goose from January to December? You go dey dust am, dust am, dust am. You no go gree make person buy. No be say customer no dey o. Customer full ground o. But you no wan make we buy. Just lock everything up. Wetin dey happen? But this backyard wey you dey, oga dey come here. Oga dey always enter here. Who wan catch us here? You just dey waste your time, dey squeeze yourself. One day, this tank go full, now you go hear porokotopoto, everything go dey ground. Wetin dey do you? Bumper. So na for this small food now wey I carry give you, na him all this plenty talk come enter inside. For this small food. Eh? Go and calm down. You dey always give me food. This one na food for mouth. I need food for thought, food for thought, and food for soul. I need food for soul. Shebi you no go eat the food wey I give you? Abi make I carry am go inside? I will flog both of you for putting pepper into Eriko's eyes. Yeah. You, I do that. If I be you, I no go plan that thing wey you wan plan o. You know say we don sign agreement, say you no go flog us o. Oh, okay. So you want to cage me because I signed agreement with you? No be caging. I will show both of you today that I'm your father. Daddy, our agreement no dey too far down. Your hand go swell again o. Eriko! Oga, sir! Go chop food. Wetin be white meat inside this food? You don dey turn insult o. Which one be white meat? Ah, na wow. Chop like this. Oga. Very good. Eriko, I want you to carry an assignment for me. Ah, okay. What, so wetin? So who I go carry first? What to ask? It doesn't mean you carry anybody out. Ah, ah. Oga, no be you talk say make I carry out an assignment. Which one wey Eriko. Sir? Look at that cane. I want you to flog them because they said I cannot flog them just because I signed agreement with them. You understand? Yes. So take that cane and flog them for me. Okay, sir. Daddy na, Oga, I go do this one. Erica, wetin you wan do? Erica, wetin you dey do? Wetin you wan do now? Erica. Sir? You wan make I flog you? Oga, na wetin I wan do? Erica, your head no correct. Your head, something dey do you for head. No be me sign agreement o. Na your papa sign agreement. Ehen. So, which one of you is going first? Me first. No, no. You come. I go bite you o. Leave me alone. Hey! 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 Stop that! Stop that! Stop that! Hey! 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 Jesus Christ, which kind pikin be this? Save me from these girls! Hey! Bomba! Bomba! Eh? Bomba! Abeg, come o. Come. Wetin happen? Ant bite you? Wetin dey do you for here? Eh? See, for this my problem now, eh? Map of Nigeria dey am. Wetin happen? Make I see. Everywhere don scatter. Hi. Wetin happen to you now? Keleri, she don use cane scatter my bum bum. Keleri don use cane scatter your bum bum. How? Shebi na me and you dey for backyard. Oga call me. When I reach there, Oga say make I flog Keleri and Ichoku. Ichoku for putting pepper for my eye the other day. Okay. Na I go bring cane. Put Ichoku. Ichoku for ground. Say make I use cane flog am. Na Keleri rush the cane, use am wipe. Wipe your bum bum. Make I see. Line there. You go don put line everywhere. Everywhere, everywhere. Make I see. See, wetin? Oh. Wetin? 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 Sorry, sorry. Eh, I dey tell you say the bum bum dey pain me, still dey hit am. Eh, make I massage am na, make the line comot. So where dem dey now? Dem dey inside. I say make I come call you, make you come help me hold them. 'Cause I still wan them. Okay, make I pin them down for you to flog. Turn around. Let's go. Thank you. Oh, you don destroy you. Don't touch me. Hey! Hey! Anywhere they enter, na double wahala. Make I come, make I press your thing. Make I... Anything they see, they must talk. Oh. Where are they? Where dem dey? Yeah. No, don't worry. I'm happy that both of you are here. All right? Go inside their room. Bring them here. I want to flog. In fact, you will flog the hell out of their eyes now. Okay. Now go, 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 go. Come show me where dem dey. Ube ejeela n'ike. Onye ji ngụ bịa ghọrọ ube. Ube ejeela n'ike. Ube ejeela n'ike. Onye ji ngụ bịa ghọrọ ube. Ube ejeela n'ike. Na so. These girls, they need serious deliverance. Every day na so so talk, talk. Every day na so so. How did you even beget these children of yours? Eh? Odogwu, don't just put it on me o. Don't, don't. Ah, ah. You're paying for all the things you did to your parents. And now I'm a partaker of something I don't even know about. What are you talking about? I should be asking you. Don't say what you don't know. Before you talk one, they go talk 50. Yo, yo. Iwuyalia, fe make it 30. Yo, yo, yo. If you want try, they go run enter you. Even for area na cause trouble. Ha. Na wow. Whether na disappear, I no know. Where are they? Ha. Oga, they no pass here. They no pass here. They're not in their room. Ha! I'm sure they don run comot for this compound. No be they flog me now now. They will see pepper for my hand. Yes, they will. Take am easy o. No go wunjure yourself. Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup o. Because of Keleri Oniche. Keke, my mind dey gossip me something o, and I dey fear. Wetin? That cane wey you use take flog Erico, where e dey? Dey for house na. Wetin happen? You don forget say Erico sabi that thing wey do that. She fit come remember now, carry that cane go burial ground o, and your hand go rise. Jesus. Na true. Oh, Keke, my sister. Na true, na true. Accept my condolence. Wetin we go do now na to go beg am o. Make we go beg am. Make we go beg am. Make we just go kneel down beg am. Make we go beg am o. You these little devils! I've caught you today. So, you think you can know where? So, You are mad. You are mad. Come on, dey go now. My eyes, oh! My eyes, my eyes, my eyes! My eyes! Hey! Abeg, na beg we dey beg you. All these things wey we dey do, we no know wetin dey do us o. Forgive us, abeg, abeg. Abeg, we no go do am again. Just forgive us, abeg. We no know wetin we dey do, na devil. Na Satan. You no know wetin una dey do, abi? Una no know wetin una dey do. Thank you for reminding me. You see that thing wey una do una papa? Na the same thing wey I go do to two of you. You see this cane? I go carry this cane go bury am. Hey. That thing wey pain una papa for hand, na the same thing wey go happen. Aunty, abeg, make you just use because of God forgive us. Make you no go bury this cane, because if you bury this thing now, my sister hand go dey pain am. Abeg, abeg. Look, let me tell you, even if una papa come here, come kneel down, say, "Ah, forgive them o," and your mama come join am say, "Please forgive Aunty Erico, forgive o, they be small pikin o, they don't know wetin they dey do o," I will not forgive the two of you. I will not forgive you. See this cane? I will bury am far where una no go see am. Hey, aunty. But we don change now. We don change. Who talk that thing? Na me. You don change? Yes. Since when? Since today. Abi? Yes, we don change now. Look, let me tell you. You see this cane? I must bury am. After cooking wetin I dey cook for, dey see that sweet food wey dey, you know, where I dey. Aunty Erico, the food wey dey cook don burn o. Hey. You no dey perceive that thing? Na true. My food o. Ah! My food o. Where those two children? They trick me. Hey, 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 where are they? Wait. Hey, these children. Yo, yo, yo. Wait. Two little black birds sitting on the wall. Bamba o. One name na Bamba. Keleri o. The Bamba. other na Iche. You see them? Anywhere they Ah, where did they? Where did they? You see those two girls? Huh? You see them? They don run comot now with cane. What? They just comot with cane. That long cane, you see them? Yes, they carry am run now. Hey, oh, Bamba, I need to follow them. You see that cane wey they carry? I must collect it. Wetin happen to the cane? Wetin happen? Wetin do the cane? Make I go come back, eh? I will explain for now. Make I go find them. Wetin happen? I dey come, I dey come, I dey come, I dey come. Hey, where you? Come here! Come back here! Come back here! Ah! This one, Odogwu International. Odogwu Sons and Daughters PLC. Wahala International PLC. One day you see this house, e go just catch fire. Boom! All man go japa. Everybody go go. Can you imagine? Agnes, why are you so much laying emphasis on this issue about what I did to my parents when I was growing up? Eh, na. Whatever a man sows, he reaps. So, He reaps, eh? So you want to tell me that you did not sow anything that you reap now? Yeah. Do I look like someone that sowed anything evil as a child? Yeah. Biko, I'm the baby of the house. And everybody liked me because I was well behaved. A very good child. Ezigbo nwa. Oh. Ebelebe. Well, that is not even why I called you here. You know this deliverance thing? I know that women are very close to God and the spirits. Once they blow trumpet like this, everywhere will scatter. So I'm asking you, do you know any man of God that we can call because of this matter? There plenty na. Oh. Yes. But you know, I have to make calls to find the one available for this kind of mission. Yes. And you have to pay for their services too. You pay. Pay for their services, kwa? Eh, now. Well, I thought it's freely you receive, freely you give. Anointing for free. Who does that? Don't you know that it is the money that will charge them up? Okay, okay. So if I want to receive blessings from my God in heaven, I have to pay. Wow. Well, I see you're not ready for this deliverance. Yes, I can see you're not ready. You think it's easy to get someone that will face these spirits? Eh? The money you pay to them, it's not for them o. It's for God. So, ekere ọlụ eke. Oh, okay. Ekere ọlụ eke. No problem. Look, okay, let us not name the unborn child yet. Okay. Call them. I will call them o, but you have to give me money for airtime so that I will call them now. Oh? Agnes, are you forgetting the fact that this is for both of us? It is for the peace and unity of this house. Yeah. Are you going to call them or not? Just for. Snake! Snake! Oh! Hey! Jesus! Snake! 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 Oh! Hey! Snake! Hey! Hey! From where? Inside the house! Inside the house! Inside the house! My daughter saw snake and Oga is trapped with it. Oga is trapped with snake! Yes, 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 yes! Jesus! Hey! Hey! Snake! Hey! Hey! You go help, help! Go and kill it! Snake! Go and kill it, oh! Hey! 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 Baba, make sure you kill it, oh! Okay! Hey! Hey! Are you people okay? Are you people okay? Where did you see the snake? Na for our dream o, no be real. Hey! Eh? Na for your dream. So you people did not see any snake at all? We see, but na dream. Hey! Oga, Oga. Snake no dey anywhere. There's no snake anywhere. Calm down, calm down, calm down. Calm down, abeg. Those girls just pulled a prank on us. Calm down. Jesus! My spinal cord. My spinal cord. Hey, God. Hey. Oh. Madam, you say wetin happen? There's no snake. They said they saw a snake. There's a snake. Where's the snake? Hey, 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 Odogwu, calm down. In their dreams. In their dreams. Hey! Wait, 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 madam, wetin you just talk now? Say the snake wey we dey find, say na when dem dey sleep, dem see am. Inside their dream. Chai, wahala. Oga, abeg, give me 1 minute. Give me 1 minute, I dey come. Dey come. This thing don too much. Dey come. These children don overdo. Make I do everything. Okay. You go make snake bite me. So make snake bite me. Two little black birds sitting on the wall. One name na Keleri o. The other na Iche. Where are they? Ichoku! Enter na double wahala. Anything they see, they must talk. Oh. Okay, they don vamoose. No one let Odogwu. Ichoku! Yo, yo. Keleri Niche, no one let Odogwu sleep. If una go come meet me. Every day na so so talk, talk. Shebi, whether una go jump this fence, enter this house, I go know. That snake, una must provide am. Which kind nonsense be this one? Eh? Wetin na? Abi you no hear wetin I talk? I say una papa say make I no give una food until he talk so or otherwise. So now you get mind dey deny us our daily bread because say my papa wey born me, wey born us, tell you so. Hmm? No, you reason am, e make sense. For our own house, you dey deny us food, e make sense. Wetin bring reasoning here for this topic? Wetin bring reasoning for this topic? I say una papa say make I no give una food. Go and meet your papa. He will give you so and otherwise. Ehen. So Auntie Eriko, now you dey happy? You dey happy, you chop, you no give us for our own papa house. You chop, you no give us. No wahala. No wahala. Okay. So wetin that one na tell me? Abi you no dey hear me? No na, shebi na so you want am. Na so you want am for this house. Go and meet your papa, he go give you otherwise and so. No wahala, no wahala. We go do you something for this house, eh? We go do you something wey be say sotey you go see us for your dream, and when you wake up, you go pack your things comot for this house. You go bet. You wan bet? No wahala. Parrot. Okay, one bet. Bet. Parrot. Chop, you no give us. One bet. Parrot. I get idea. I get idea. Follow me. You see you. Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Go and bring otherwise from your father. Go and bring otherwise. Oga say otherwise or he talk so. You wan go collect otherwise. Before you talk one, they go talk 50. Yo, yo. Hey! Una, wetin I do these evil children now? Eh? So this food wey I say make I prepare for my oga and madam, make they chop when they come back. I say make I just prepare this food for my oga and madam come back. They go eat and go stick them for belle. Now these evil children come do me like this. Wetin I do? Wetin I do them? Eh? Wetin be? Why are you weeping? Madam, na cry I dey cry. I'm not weeping, oh. Eh. Madam, these children don kill me. Madam, they don kill me. Stop crying. Tell me, wetin happen? Madam, I say make I cook something wey you and Oga go like. And I say make I cook rice and beans. Say you and Oga go like am well well, so una go just chop una finger as una dey chop am. Na him this evil children come carry everything, come chop finish. Madam, na the one wey dey pain me say, be say, seven meat, seven meat. Ah, it's everything, madam. Hey. Madam, please help me beg Oga, make Oga no sack me, oh. It's okay. Stop crying. Nobody is sacking you, eh? You are not the one that gave them this food in the first place. They stole it. Yes. Yes. Yes, na thief dey thief am. But help me beg Oga, make Oga no sack me. Look at It's okay. Stop crying. See what will happen, eh? Follow me. Let me give you money. So I go to the market and buy more meat and cook before Oga returns. These children. Come, stop crying. Cover that thing. Come. Oga, madam, e finish o. Oh. But now everywhere don dey hot for that house. No, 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 no. She say she get sense pass us. I sure say daddy go sack am for that house. Even sef, daddy fit vex call police for us o, shey you know? Make I hear. You no know police? Once daddy give them money for fuel now, they don come carry us for here quick quick. We no go do anything. Eh? No fear. Why you dey talk like that? Because we be underage. You come be underage. So na here una two dey? Wait o. So fear gree una, eh? Una no get respect. Na una go for that kitchen, carry the food wey I wash my hand and my leg, prepare for una papa and mama wey they go eat when they come back, eh? Fear no dey una eyes. Then make I hear word. If you dey hungry, make you come collect this bone chop. No dey disturb my ear. Wait, na me you dey talk to? Hi. Wetin I go use for these children now? Wait. What do you want to do? Come and beat us, come beat us, come beat us. Come and beat us now. Na me una dey insult, abi? Eh? Me? Amadioha pikin? No worry. That Ikenga go kill your mouth. That Ikenga go kill your mouth. No worry, dey come for. Na me dey use that one. No worry. No worry. If you dey talk me, you no go talk me again. No, no worry, eat that. No, no worry, eat that meat. Shebi na tomorrow you go say I give you food, I no give you meat. No worry, tomorrow you go come chop meat. Na meat go kill you there. Bomba! Bomba! Eh, madam! Come, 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 come. Hey, madam. Come, come. Ma? Come, come, come. I want to leave an instruction with you. Ah, no wahala, go bring am, broom dey now. What nonsense are you talking about, Bomba? Eh? No be you say you want to leave somebody with me. I tell you say bring am come, broom go enter both of us. Bomba, I want to leave an instruction with you means I want to leave a message with you. Ah! Message. Now you go dey speak this big English. Okay, now when you talk am with his calmness now, wey you let me know wetin you want talk, person die. Ha. Whatever, Bomba, please. Anywhere you see my daughters, the two of them, arrest them. Ha! Yes. E don be. Sergeant Bomba, work don start. Okay, so anywhere wey I see them, make I make sure say their two hands become one. Bam. Na we dey here, na our work now. Bomba, please, make sure you arrest them and come and call my husband and I. Madam, don't worry. Just go relax. I go arrest them. Okay. Na my work be that one. Thank you. How far? Now wey I no get cell and prison, so where I go keep them if I arrest them? Bomba, eh? Anywhere you want to keep them. Just make sure you arrest them and keep them and come and call my husband and I. Okay. Handcuff nko? Bomba. Handcuff no dey o. Just do as I have said, abeg. Ah. No wahala, ma. I hope you're ready. You mean for Uche and the KK deliverance? Yes. Good, good. Okay. Odogwu. I hope the food for the visitors is ready. Yes, we are making the food, and I hope their money, everything is ready. I did not waste time more. I paid in full. I even added transport fare because he said he's coming with his team. So I had to pay for that one as well. I don't want any story or problem. Then for the kids, have you briefed them? Yes, so I told them already yesterday. Good. But it won't be bad if we remind them today again, no? All right. Eriko. Sir? Go and call them. Okay. I hope this works, so. Try and have small, small faith. Don't be a doubting Thomas. Where's Thomas? God's apostle now. Okay. I have little faith. Daddy, na wetin make you suddenly call us for family meeting now? I don't suddenly dey call us. I just want to make sure that both of you are prepared for the prophet that is coming today. Mommy don tell us now, we dey wait. Good. Okay. Well, since they are ready, let's go. I hope both of you are ready and behave yourselves. Hope both of you are ready. Hope you're ready. Stay here. I dey cook. No mess up. I dey cook. Keke, this people wicked o. I know say na that stupid Eriko go bring this kind suggestion make they call prophet. I know. Me, I dey fear o. You know all those kind things wey dem dey do wey be say dem go just, the way dem take dey wipe person for ground eh. Dem dey do deliverance. The way dem dey push people down. Eh, that one no be big deal now. We go wear plenty clothes, make nobody push me down. In fact, before dem go start, I go warn dem, make nobody touch me. Make nobody push me down. Oh, I get idea. Wetin be the idea? Make sense. E work na. E go work. Give me high five. Oh, e work. Mo go wait for them. Who be that? Who? Who be that? It's me. It's Pastor. It's you who? You no get name? It's me. Which one be me? Prophet, prophet. Ah. Come like this, abi. Wetin happen? Who una dey find? If Chief Odogwu is around. Chief Odogwu, who are you, sir? Who are you? I am Prophet Ideplay Ideshow. We are here for spiritual exercise. Is your guy inside? Prophet wetin? Ideplay Ideshow. Ah. My oga know say una dey come. He's aware that you are coming. Okay, you know. Can we see him? Okay, he dey. He dey. He say he dey play, he dey. He dey show. Ha. Na only NEPA people I know say e dey always show when dem play. Wetin happen? Why not if not? They better come o. Ah. They are here. Oga, this man is looking for you. He say he's a pastor. Oh, okay. Please, sit down. Say him name na, he dey play, he dey show. No, please. You can go. Sit down. Baba, I'll call you. Okay. Prophet, you're welcome. Thank you. You know, I was beginning to think that you were not gonna come. If I be a man of God, my word is my bond. I see. As long as you pay a tangible seed that moves our anointing, because money escalates our anointings. Fire! Speak, man of God. Prophesy, the servant of God. Okay. I been lock this gate before. Yes, I been lock this gate before I carry these two dem go. Who open this gate? And the spirit don dey enter here. So how do we start? Everybody's ready. Okay. Chief, I don't think that here is okay for us for this spiritual exercise, because when the spirit starts, we might destroy every of your property. So let's go outside. Okay, that's true. But Prophet, I was thinking you should get entertained first before the deliverance proper. No. Ay, ya, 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 ya. Yes. This battle is for us. We have the battle achieved and won. Then at last, we blow the trumpet of Zion. Yes. I see. I see. Okay. We already set the chairs outside, so we can. Let's go. So let's go. Erico, please join us outside, though. So, where are the ones for the, where are they? Okay, they are. spiritual exercise starts. So bring them, bring them, bring them. Anointing breaks the power. Anointing breaks the yokes. Power. Hey. Ha. Ja, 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 ja. Stop, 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 stop. Aye. The Lord says you bring the target here. Where are they? Bring them here. For this battle is a battle of warfare. If you know that you are not even strong, please, you can quietly leave now. Oh, sorry. Agnes, go and bring them. Oh, Oga, make I go. No, no, leave, go, go to where? No, you say if you are not strong, you can go. Are you not strong? Stay there. Anointing! Anointing! E dey play, e dey show. Power from above. Power from heaven. Hey! Power. Where are these girls now? Eh? Hey, not this time, not now, not now. Hey, devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. Eh? What's the meaning of this now? Hey, okay. So where are the girls? Where are they? I don't know. I don't know. I looked for them everywhere. I couldn't see them. I am sure they must have escaped from this compound. Bomber. Sir, I don't know. Maybe na the time wey I carry this pastor come see you, na dem run. Hey! Who did this thing to me? What is my offense? Eh? What did I do to deserve this kind of upstring? What is it? Eh, prophet, what can I do? What did I do for this kind of children to come my way? Eh? Galatians 6, verse 7 is the answer to that question. Yes. For what a man sow, he shall reap. Are you saying that what I did to my parents is not happening to me now? Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? I say nobody. Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? I say nobody. Nwoke can battle with the Lord? Hey. I say nobody. You can battle with the Lord. You can battle with the Lord. Who can battle with the Lord? Hey. Oga, make I go find them. Make I go comb well well. Who can battle with the Lord? Oh? Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? I say nobody. Odogwu, you are ready for this exercise. Call my spiritual account. Send 500,000. Yes. You shall sow a sacrificial seed. I say, me can battle with the Lord. I say nobody. I say nobody. I say nobody. Who can battle with the Lord? Who can battle with the Lord? I say nobody. I say nobody. I say nobody. Hey! Hey! Oya, drop it now. I will so deal with you, eh? That anytime you see my house, eh? You will run like antelope. Hey, this way, Two little black birds sitting on the wall. Imakwa. One name is the other na Ije. Anywhere they enter, na double wahala. Double wahala. Anything they see, they must talk. Oh. Keleri niche, no one let Odogwu breathe. Oh, yo, yo. Keleri niche, no one let Odogwu sleep. Oh. Every day na so so talk, talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Oh. Because of Keleri Oniche. Ayo. Oh, yo, yo, yo. Every day na so so talk, talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Because of Keleri Oniche. Ooh, ayo, yo. Before you talk one, they go talk 50. Yo, yo. Iwuyalia, they make it 30. Yo, yo, yo. If you want try, they go run enter you. Yes. Even for area na cause trouble. Keleri niche. Oya, make we dey go before she go wake up, see say we don dribble am. My belle dey pain me. Na this food sweet die. Wait, my body, I don dey heavy. I dey feel heavy. Make we go, make we go before she go come out. Because of Keleri Oniche. Aye. Where una dey go? Outside. Outside where? Outside go do wetin? Come on, make una turn dey go back. Turn dey go back also. See, make I tell you. Una papa don warn me, oga don warn me say for no reason wey I go allow two of una comot for this house. So as I'm talking to you now, una dey under house arrest. So make una go back go rest. Okay, na wetin make you no gree answer am? No mind. E dey call you, dey call you since, dey shout your name, you no gree answer am. You don even dey para sef say e go sack you, say you no dey respect am again. You see for this house, na my mama dey beg am. You see for this house, very soon they go sack you. Go answer am papa now. Na even make us sef dey hurry dey come out. 'Cause you no know whether na our release na you call you make you release. Na permission you wan give us so na go answer am. Oga dey call me since. Oga na dey for here dey answer. Are you sure? You see dey ask question. See you see sack, they go sack you. Go answer am. I dey come, make two of una dey here, face like this. Two of you just dey like this. Dey look here, dey come. Dey that side. Wait for me. Sir! Sir? Keleri! Ichoku! Hey! Ichoku! Hey! Oga talk am. Na my intelligence na im these children use. They don use my sense. So these children deceive me, dribble me. Yo, yo, yo. No, no, no. Two little black birds sitting on the wall. One name na Keleri o, the other na Iche. Anywhere they enter na double wahala o. Anything they see. Madam, na you? Erika, what are you doing with the person? Madam, I dey use am, I wan use am on those children wey dey always thief food for this house. Yes. Okay. Where are they? They should be in their room. Are you sure? Have you checked your food yet? Wait o. Hey! Hey! Ogini. Madam. What is it? Madam. What? Madam. What now? Food. Food. What? What is it? My food, my food. Hey. Bamba. Otilo, you don go. What are you doing with my pot of food? Everything inside don go. Na as I dey come now, as I dey come, I see am there. That place wey we dey sit down, I see am. E come be like say 10 people wey do fasting, say dem use hand like this close fasting inside the pot. Everything. Hey! Finish am. Eh? Everything don go. Oh. Ah! Mama, why these children dey do me this kind thing? Why they go do me this kind thing? Hey. Madam, you know how I take prepare this food? I wash my hand, even wash my leg join. Say make you and Oga chop this food when una come back. Why these children dey go do me thing? My village people, wey una come do me, una do this one. Even the people wey chop for this pot, if you look, you go see say dem wash hand well. Dem wash hand well before dem chop am. Okay, Eriko, stop crying, eh? Just quickly go and make another food for my husband and I, abeg. Abeg, he's coming back soon. Just hurry up. Madam, e no go sweet like this. E no go sweet like this. Just go and make another one. I even wash leg, cook am. Eh? I don't want to know how you will do it. I don't care anyhow you want to do it. But you see those kids, look for them, arrest them, bring them here. Now, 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 now. I got you. I got you. Anytime wey dem just near my gate, go tie them like goat. Carry them come. Just bring them. Oh, this, hey, God. I go not do now, I go not do now, lose that thing now. Come on, go not do something dey do five, five, you face no. You wan nod me? You wan nod me? Something dey do you. Lose that thing now, lose that thing now, now, lose that thing now, that thing dey pain me, lose am. I go tie you like goat wey dey come from Jos, wey dem carry from Jos. Something dey worry you. Uncle Baba, na God na go judge you for this thing wey you dey do. Na God go judge. Na your papa God go judge. If your papa wey carry me say make I tie you, na him God go judge. Because wetin I be na security. Okay. Person wey dey give me salary, na I dey respect. Lose this thing now, one. Lose this thing now, two. Lose this thing now. You don become small pikin wey dey do anything wey dey tell am make e do, abi? Wetin concern me? I be like soldier o. Na obey the last order I dey. As dem give me the order, security man, anything, if you get luck say dem never tell me to kill you here one day. No worry. What is it now? Make una dey here, make I go call your papa. Make he give una 12, 12. And you don position your nyash already. I know why I tie am like this. I know why I position una nyash like this. So e go dey easy for you. This bomber dey very wicked. Then God go punish you for me. Very, very, very wicked. No worry now. The way we comot for here, if we comot for here, we go plant one woto woto for your body. You go see. You go see. Now you just tell person like armed robber. No worry now. You go see comot. Why I dey even stress myself like this? Why I dey fear? After all, na last last na cane. Wetin be cane? Dem go flog us, flog us. We don die na. I go chase am. I no dey fear. The person wey I dey beat, na that person wey go use the hand say he hold that cane take flog us. Na that person I dey Make e no be that stupid Eriko. Hey! 'Cause she na akpobi before she go use her heartless mind dey flog. Make I use this stone put for mouth. God no go allow make e happen o. God no go allow am happen. If you put stone for mouth, if you put stone for mouth, e dey flog, e no go enter. Which one you wan take collect stone wey you go pick for mouth? Use leg na. I see them. Captured. Captured at once. Come on, face, face there. Bumper. Sir. Thank you very much for a job well done. Well done. And as for you too, By the time I am through with you, I will deal with both of you very well. What I will do to you, you will never forget it in a hurry. You, I will deal with you. Wetin we do you sef? Wetin we do you wey be say you tie us like this? Wan kill us, your own pikin. Wetin we do wey you no fit forgive? Are you asking? You don't know what you girls have been doing. Eh? For all the pains you made me pass through, and as for making me spend 150,000 naira to that fake prophet that did deliverance that never happened, I will deal with you. Na we send you make you go call prophet abi pastor? Oya, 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 no wahala. We no dey fear the cane. Just release us. Don't tie us. Make me and my sister say our last prayer. Sam, Sam, at all. Both of you remain here. What's all this? Bumper! Sir? Go and call Eriko. Go and call Eriko for me to bring cane to flog them. How many? If she can bring 100, let her bring. Okay. Eriko! No, no be we send you, no be we send you, make you go pastor now. I don't know. Shut up! No wahala. We no dey fear the cane. Just leave us. Make we just come out, come say our last prayer. No way. Now, oh, abeg you now, abeg you now, I don lose my balance. You will remain here until Eriko comes. Once we are done with you, we think about a way of untying both of you. You will remain here. Eriko. Ah, you don make me lose bad luck. Ah. Oga dey call you, John. Oga dey call you, say make you come, make you go and bring cane, make you flog those girls well, well, well. Na who dey wan bulala? The two who again, those two urchins, he say make you come, say your hand strong well, well. Oga say make you bring cane. This one sweet me. Say make you come hammer them. Okay. Hammer them. Say na your hand strong well, well. Bomba! Untie the first suspect for treatment. Na me be first suspect? Major criminal. Major criminal. Eriko, are you ready? Oga, I don already dey ready since. Na action I dey wait for. Daddy, make una no do this thing to us. Over. Iche. No, we are children, no. Don't do this thing to us, oh. Iche, over. We are children, so. Keke over, oh. If una do this thing, we go fit die, oh. Iche, over. Na we be the only children wey una get, oh. Na only us una born, oh. Turn this thing. Daddy, mommy, make I die myself. I no wan make person kill me. Make I use my hand die. No, you won't die, oh, until I don flog you finish. Oya. Leave me now, leave me, leave me. No, make I. My friend, will you turn there now? Leave me now. I go fire, oh, fire, fire, fire. I dey fire, oh, fire dey burn house, fire dey burn house. Hey, fire, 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 fire. Yo, yo, yo. Oh, no, no. Oga and madam, na wayo those two children do us o. Hi! Ekene. Okay, continue what you're doing. Go. Hey, no, no, Oga, I can flog them o. No, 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 stay, stay, stay. My hand strong, my hand strong o. My hand, I get strong hand. No one let Odogwu breathe, oh, yo, yo. Hey! Ah, ó ti lọ. You don go. This was their plan. You know, Whatever happens, I now know that I'm reaping what I sowed. Hi. Karma is real. You now believe what the prophet and Eriko told me. See that deliverance? It's very important. Very important, my husband. Very, very important. Ha! Bomba. Sir? Where's the rope? See am now. They don naked here. They pick everything. They no even leave one thing. Why? So what do we do? Oga, if you ask me, I go tell you say that deliverance wey you talk now, na im go solve this problem. That deliverance, you no get another thing wey fit solve this problem apart from deliverance. These children, they don do pass themselves. When una go repent o. Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup o. Because of Kelebi Onije. Hey! Instruct me, give me simple instruction. Choke them. Make I suffocate them myself. Wetin things dey do here? They allow children dey run up and down. Because of Kelebi Onije. Brethren, without wasting our time, the Lord is on his holy mountain to do exploit. So where are the ones that were conducting deliverance? Where are they? Bomba. Sir? Take care of go and bring them. If you resist, carry them. Okay, sir. I am prophet. E dey play, e dey show. E dey do, e dey show. The Lord ordained me by himself, appointed me to do exploit. Are we ready? Send down your power, praise you, Lord. Send down your Holy Ghost, pray in me. I say, send down your power, pray in me. Send down your Holy Ghost, pray in me. Send down your power, pray in me. Amen. Send down your Holy Ghost, pray in me. Send down your power, pray in me. Send down your Holy Ghost. Come on, come on, come on, come on. Leave me alone. Leave me. Dey here, dey here. Leave me. Oh, wetin be that? Leave me. Wetin dey worry you? Hmm? Leave me alone. You don't love me. I go bite you now. I go slap you now. Everybody dey inside dey wait for una. Una dey here dey do nonsense. Leave you where? Come on, let's be going. Leave me alone. Leave me Let's go. I go break you now. I go tell you, see, see, see. Send down your Holy Ghost, say amen. I said, send down your power. Amen. Send down your Holy Ghost, say amen. Go ahead. Send down your power. Hey, send down your Holy Ghost, say amen. Hey, send down your power. Hey, send down your Holy Ghost, say amen. Hey, send down your power. Louder. Send down your Holy Ghost. Hey, send down your power. Hey, send down your Holy Ghost. I say, send down your Holy Ghost. Send down your Holy Ghost. Before we continue, I want to warn all the demons that are inside these two of you to cooperate and maintain. Don't do anyhow, because if you do anyhow, you go see anyhow. So you better cooperate yourself. Who you be? I am Prophet No Nonsense. So you don't do nonsense to my side. Moses, you know am. Elijah, you know am. John the Baptist, we know. So who you come be? Who you be? Ah. Hey! Are you talking about man of God? You're talking back at me. Oga, who you be? Answer my question. Who are you? You dey question man of God? Chief Odogwu, you better warn your children. Warn them. Let them cooperate and maintain themselves o. Prophet, you dey show. Show now. Are you scared of these little children? Why? What? Start work, sir. Prophet, you were heavily paid for this. So you see those demons, cast it out now. Yes. Na for ground the thing dey. Hey, hey, you dey play, you dey show. You dey play, you dey show. Yes. You dey play, you dey show. Show them. Rekekekekekeke. Rakakakakakaka. Hakakakakaka. Malika sendelabosa. Rekekekekekeke. Rakakaka. Let me be my the Lord. Pastor. Hello. Hello. Yo, yo, yo. No, no, no. Two little black birds sitting on the wall. One name na Keleri o, the other na Iche. Anywhere they enter, na double wahala o. Anything they see, they must talk o. Person wey mess that net don rot. Eh? Meaning what? Meaning that the person wey mess that mess, the inside don already rotten like dead fish. Na small thing remain wey dem go just put am for coffin, bury and throw am. Na be say my sister like this don die. Na wetin come remain? She never die. Na small thing remain wey she just die. Bierico, e be like say you no dey look face, you no dey fear person. Fear who? You, I be remain somewhere else. Fear who? Why I go fear you now? Why? I say una no know me o. Una no know me o. Who you be? Ataya o. Who you be? Who you be? Why? Who I be? Eh, who you be? Na me be Eriko. Eriko Kirikiri, daughter of the god of thunder, Amadioha. Ta! Get out! Wetin be that one? No be only daughter of thunder. You no tire. You go be daughter of sun. Wetin dey worry you? Na because you be Eriko we go dey fear you. I no. My sister, let me tell you something. We know you as ordinary house help. Na our house help you be sef. Our own house help. So we fit even sack you. You hear me? So you go dey fear us, dey mind yourself, dey know as you dey talk to us for this house. You dey hear wetin I dey tell you so? Take your time. Ah, now I understand why dem dey say person wey no know person, dem call am ordinary person. See, una no know who I be o. Una no know who dey here with una o. Ta, go sit down. The only thing wey we know say you be, be say na you mommy and daddy take dey use to dey flog us. So you suppose dey fear us. Hey, why I wan fear you? No, tell me why I wan fear una. Okay, that magic wey we perform there no reach for you to fear us. Clear. That one wey we do for that fake pastor, make e run. As e come, wan come deliver us, we come deliver. That one no reach you, make you fear us, abi? Yeah, that's all una do there. Na im dey make una dey raise una shoulder, say una be something. See, no make me display for una here o. No, no allow make I display my real self. If I display myself here, ah, that one go pass Hollywood movie o. This one na Telemundo. See what I go just show you here. Ta, go knack your nyash for potopoto. Na brag you just dey be, you no get strength. Even sef, breeze no even dey your nyash. If you push like this, na Na display madness you go display. Eh, no, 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 no worry, no worry. No, no go, no go, no worry. You no go do No worry. anything. Go sit down. No, no, no worry. I dey come, I dey come, I dey come. How do you want me to understand and calm down? Do you know how much my business money I invested in that your fake prophet? 750,000 naira, and you want me to calm down? Odogwu, it's not that man that you gave the money to. Who did I give my money to? You gave it to God. Hey, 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 listen to me, listen to me. Hey. Listen to me. Don't get me angry. Don't let me transfer my wrath to you. Was it God that gave me his account number? Was it God? Odogwu, Prophet Idesho is a representative of God, a servant of God. What kind of myopic reasoning is this? This your fake prophet came into my house. Someone who calls himself a prophet came into my house. He gave me his account details and I transferred 750,000 naira. And you're telling me I gave it to God. Okay. So what are you going to do about it? He will give me my refund my money. Eh? He will refund my money in full. I gave it to him in full. Cherekwa. So you want to ask a man of God to pay you back the money you gave to God? Hey! Aro. Agnes, I am not here to joke with you. Look, if not that you are my wife, I will. Look, I am beginning to suspect you. I am. See, I am. Hey, hey, listen to me. That man must refund my money. He failed in his own part. Okay? He failed woefully. Don't tell me nonsense. My husband, that thing that you're planning, don't try it o. Don't do it. Yes. No enter talk. Ebelebe. Ah, okay. Ebelebe. Let me tell you, I am a crude businessman. Okay? He failed in his own part. He must refund my money to me. He must. Him or God? Him! Easy now. Don't be him. You want to beat me? Ha. Oh. What is that? That's Eriko's voice o. She must be fighting with these girls again. Hi. Ele man Jishikoro here. What is going on in my house again? Jishikoro, you want to fight? My friend, shut up. Let's go and check what is happening there. Yeah. Monkey dey dey clever because say tree near tree for forest. Eriko, daughter of Amadioha, Papa, show yourself. Make these two rats know say your daughter no be ordinary woman. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Woo! Ha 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 ha! Carry this realistic thing wey you dey do. Children don see na house me. Eriko. Eriko. Oga, your children wan show me say I no be anything. They challenge me. So I wan show them one and two. So they go hear. Ha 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 ha! Ikuku ikuku. Wetin you say dey do? Wetin you dey do? Ikuku ikuku. Ikuku ikuku. Show yourself. Show yourself. Show them. Show them that your power big pass the power of Abidoshika. Show them. Ikuku. Oga, Oga. Fire, fire, fire. Eriko, abeg. They are my children. They are my children. They are my children. I know say they be your children, but I want to show them say my power better pass their own power, pass bigger pass their own power. So now, go down. Eriko. Hey. Yes, they dey alive. Two little black birds sitting on the wall. If this is true, that means, okay. Eh? If this is true, that means Eriko has earned part of the money I'm going to recover from the prophets. Hey. Anything they see, they must talk. Praise the Lord. Keleri Niche, no one let Odogwu breathe. Oh, yo, yo. Keleri Niche, no one let Odogwu sleep. Oh. Every day na so so talk, talk. Every day na so so wahala. Dem, e dey sweet us, as e dey sweet us. Omo, e dey pain dem, as e dey pain dem. E dey sweet us, as e dey sweet us. Omo, e dey pain dem, as e dey pain dem. E dey sweet us, as e dey sweet us. Omo, e dey pain dem, as e dey pain dem. E dey sweet us, as e dey sweet us. Omo, e dey pain dem. I dey don swear say na to dey put harahara for our body. I dey tell you. We go dey put am for their body. Woto woto. Imagine, imagine. You dey pay person, make the person come use prayer scatter our brain. You no tire you. You dey find person wey dey pray, come be that fake mumu. Hey. That mumu. Na Eriko dey there dey pass maga like say na your one. That one no one. Iche, Iche. Time wey dey come again, wey be like say Juju dey phone. Make you go call mama, go call mommy. Eh? Call her, make I send her message. Call am go see wetin come my mind like this. You know say as Erica don run comot for this house because say she dey fear. If you call her now, come dey send her message, all the message wey Erica suppose go. You know say she go go am. Look our head. All this red. This thing na cheap title title. Ijia. Ijia. Make we do am small prank. Ijia, Ijia. Hey, this your head. Ah, this your head. This your head. Go, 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 call am. Package well o, dey call am package well. As e dey pain dem, e dey sweet us. As e dey sweet us, omo, e dey pain dem. As e dey pain dem, e dey sweet us. As e dey sweet us, omo, e dey. What's the matter? Why are you looking at me like, and what's this nonsense red cloth on your head? No be clear conscience, clear condemnation. Wetin dey sweet you laugh? Ichoku, what do you want? Na you I want. Abeg, Ichoku. Wetin dey worry you? Na wetin be all these ones? Madam wey just come back now, you no go allow am go inside go rest? Or abi na wetin dey do you? Come on for road, joor, make we go where we dey go. Bomba, Mr. Bomb, make you dey respect yourself, dey mind your business for this compound o. Leave me and my mommy, make we settle our matter. Wait, wait, who you point na? Who you do that pointing? Na me you point na? Bomba, it's okay. No, talk no say make I chook hand for your Bomba, eye. Forget about this girl. Something dey do you. Just go back to your duty post. Forget about it. Madam don want make I. Thank you. No dey follow me talk like that o. One day now you go hear strong. Ichoku, what do you want? Na I wan see you for backyard. What for, if I may ask? Dey for here dey ask me what. We wan get small meeting for backyard. We? Who are the we? You still dey ask me. Make we go, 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 go. Hey. There we go see. We go know. Go, go, go. You wan follow am? Oya, go. Let me go and see the. See as you dey. No dey follow me talk like that o. It's okay. No, no follow me talk like that. You go receive slap now, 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 now. Now, now. Dem dey call you Ichoku, your mouth dey do pro, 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 pro. You go see. Think say me and you dey joke. You wan arrest your mother. Say come to the backyard. Yo. E dey sweet us as e dey pain dem, e dey sweet us as e dey pain dem. E dey sweet us as e dey pain dem, omo, e dey sweet us as e dey pain dem. E dey sweet us as e dey pain dem, omo, e dey sweet us as e dey pain dem. E dey sweet us as e dey pain dem, omo, e dey sweet us as e dey pain dem. E dey sweet us as e dey pain dem, omo, e dey sweet us. Ichoku, why did you call me here? And who are the people you talked about? And where is the meeting? You no dey see me for here. I no reach to be people. Na me be the people. Na me. Wetin else? So why did you send Ichoku to call me? Okay, I call am make she call you because I wan send you message. Shut up, shut up, shut up. Are you mad? Do you realize that you're talking to your mother? So therefore, as e be say una don disown us, say we no be una pikin again, we too don decide to dis-daddy and dis-mommy una. Simple. E clear na. Oh God in heaven, please forgive them, for they do not know what they are doing. Please. Henry, do you girls understand what you're doing? Yes na. We know wetin to do. Oh God in heaven, please, no mind this Mr. Odogwu. We know wetin we dey do. Na wetin dey do us we no know. So you fit forgive that one wey dey do us. But this one, no forgive us because we know wetin we dey do. So, like this wey you dey now, as everybody wey dey this house now don run comot, even your Eric Onwa Amadi, Amadioha, your pastor, all of them don run vanish. Na only us wey get the mighty power. I got the power. We dey shake am. And we are about to release our powers. So like this now, I command you to go to the kitchen and cook for us. Bam, better rice and stew with meat wey big like my head. You lie. Did you hear me? I say you both, you lie. My wife is not your maid. And she will never cook for you again in this house. If you're hungry, go to the kitchen, make food for yourself. Did you hear me? Agnes, let's go. Odogwu no dey fear o. Agnes, I said let's go. Something don enter una body spiritually. Odogwu no dey fear. This man waka comot from here. Keke. You no fit comport yourself. Eh? You no fit wait make dem pass before you talk that thing. You wan make you cast yourself? You wan make you cast this update? This thing wey we dey do, this thing na real, no be fake. Why you go fear? You no be fake. Go dey talk am for him phone, for him face now. Suppose calm down, make e comot. Wetin we wan do? Wetin we wan do? What is happening to us? Why are we passing through this kind of troubles? Why will our children become, instead of our children to become a blessing to us, they are torture, burns in our necks? Why? My husband, if you ask me, who will I ask? Eh? We're in the same predicament. Besides, they said it's that a result of what you did to your father while growing up. What do you mean by that? What do you mean by that? What I did was as a result of my, you know, as a child. Those things are the most things children do when they were growing up. Okay. That's all. I didn't see an answer. Fine. What if it cost you? Yes. They said I did some certain things that he said some things out of anger. You know, that he said my children will do to me what I did to him. But those things were, they were in the past. You see? You see? You're the architect of your own misfortunes. Ha! So what do we do now? What do we do? My husband, you see, that's why we need any form of spiritual help. Okay, no, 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 no. I hope you're not suggesting that you bring those your criminals, those thieves that you call prophets. No, I will not do that. Okay, my husband, you can search online for them. They are online nowadays. It's even the online people, those ones that are the real criminals. No, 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 I will not do that. Oh, Chineke. Chineke. My God, what did I do? Eh? Why am I facing this predicament? Eh? How can I have children that will become torture? Bones in my neck. Oh, wait a minute. Eh? Hey! Chineke, mere nụ m ebere. Sorry, sir. No vex, sir. Oh, don't mind him. Don't mind him. Get up. Come, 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 make we use my head do pepper soup. Come. No! No, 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 people should come. Come! Come! Come now. Nonsense. Sense dem be. No worry na. The road na we get this house. Na before they go come here, you go pay house rent. Yes, and they go pay agency fee too. Confirm. Nonsense. We don play the soccer. One pondo. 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 Madam, no fear, come. Which kind problem be this one? Eh? Which kind temptation be this one for this house? We go run away for this house because of these children? Which kind nonsense children be this one? Eh? Bomba, it is now clear to me that these children are being influenced by demons. I am telling you. Oga, na now you know. Hi. Something wey I don know since. I don dey talk am since. Today, that one no be today. So, what do we do? You see, that's why I said we should look for the very powerful, strong man of God that will help us deliver them. Look, don't say that. Why? The one we brought, what did he come to do? Just rubbish. Boom. Go. Don't even bring that thing close to me again. Oh. Hey. Who be that? Who be that? Hey! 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 Jesus! Hey! Hey! Na mamalawo you don turn to. You don turn to mamalawo. Hey, wahala. Wahala everywhere. See oga and madam, you no even recognize them. Eriko. Madam, oga, thank ma, thank sir. Where dem dey? Eriko, what is this? Hesh! After battle, then talk. I'm here to fight war. Where dem dey? Where dem dey? Dem go dey inside. Inside, inside, inside. Inside. Follow me, let's go. Bomba. Sir? No. Bomba, ngwa ya, move. No, oga, na family matter o. Na family matter. I say no, na come. Bomba, you are my security man. I employed you to secure me. Oya, move. Oga, na to secure the gate. You employ me to secure the gate. No vex, just go. You go alright. What is this? You want to do your job? Na playthrough you wan talk. Two little black birds sitting on the wall. Wait, wait, wait. One name na Kelerio, the other na Iche. Anywhere they enter na double wahala o. Anything they see, they must talk o. Keleri and Iche, no one let Odogwu greet o. We don play dem soccer. Keleri and Iche, no one let Odogwu sleep o. Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup o. Stop! Because of Keleri and Iche. I said stop! Remain where you stand. Stay there. What do you want to do? Now, drop your cutlasses. Drop am! The power wey follow me come. Eh, e big pass all these una small small evil spirit power wey you get. So therefore, So therefore, the power I'm with now, eh, na the power wey power be Oshika. If you do anything, he go beat you. If you do another thing, he go beat you. So you take. Now, go down. Go down! No look back o. Go down! You go turn to fill up. Small down, small down. E don be. What? Oga, madam. Huh? I don cure them. Bomba, carry them. Go inside. Put them for bed, make they sleep and rest. After all these things, Oga and madam go come thank me. Oga go thank you. Go come thank me. Very good. You for look back na. As you hang like this, you for look back. Make you turn to pillar of salt. Bomba, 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 touch them first, touch them. Power jam power. This one, na the power wey I come with, na the power wey power be Oshika. Ola ya na so oge dị nnu. See them. Yeah. Go, go. Yeah, I don cure them. Two of them. Hey! Hey! E be like one bag of cement. Two of them be like one bag of cement. Oga, madam, don't worry. They are cured. After, you go come thank me. Two little black birds sitting on the wall. One name na Keleri o, the other na Iche. Anywhere they enter na double wahala o. Anything they see, they must talk o. Keleri Niche, no one let Odogwu breathe o, yo, yo. Keleri Niche, no one let Odogwu sleep o. Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala o. Person no fit drink water drop cup o. Because of Keleri Oniche. Oga and madam, this one una face be like things fall apart for the house and for una side. Wetin dey happen now? Look, we are worried. Up to now, those girls, they've not woken up. What is happening now? Oga, if na that one, don't worry yourself. They go wake. Na those yamayama spirit wey dey inside them, na im dey comot small small. By the time those evil spirit don comot finish, they go dey alright. They go come back to their real self. They are fine. You're saying we should not get worried. We are worried now. How can people, up till now, they've not woken up? Oga, dey worry yourself too much. I told you, those children dey alright. By the time those evil spirits don comot, they go wake up. They go dey fine. Eriko, are you sure? Are they alright? I don dey fear o. Abeg. Madam, nothing to fear in. Nothing. Those children dey fine. Ah, they dey fine. They dey alright. No fear. No do wetin. Eriko, are you sure you no go wake them up by yourself? Hunger go don dey catch them. Say make I go wake them. Madam, why you dey run fast name? Why you dey run now? Eh? Calm down, calm down. Allow the gods to do their job. Calming down now. Eh? Make the everything work according everything. Make everything work. Leave that thing for the gods now. The gods dey do their work. You wan do the work for the gods? No, it's not what I'm saying. Calm down. Eh, no dey do fast lane now. Calm down. Everything dey alright. It's not what I'm saying. I'm just saying that by now they are supposed to be up. Madam, just dey alright. Make una go do wetin una dey do. Nothing dey happen. Eriko. Oga, na me be this. Eriko. Oga, na me be this. Eriko. Oga. This one wey you dey call me like Jesus call Peter for gate in Gethsemane. Na wetin? If this thing wey you talk say you do, if e work well well, the way wey you talk am, I go dash you plenty. Oga, I salute you. Oga, talk am again. Oga, talk am again, make I hear am. Oga, talk am again. You say you go do wetin? I go give you plenty. Oga, you no wan finish. You see that thing go work? Eh? Oga, as you talk say you go give me money, the gods go make am work. Eh? Just, you see the money wey you say you go give me, just arrange am. Eh? You don alright. I'm serious o. Oga, e dey work, e dey work. If it works, I'll give you plenty money. Eh, Oga, e dey work. Make my children wake up. They go wake up, let us go. Come on. Make I begin dey calculate wetin I go use the money do now. Make my children wake up. Even if they no go work before, because na Oga talk say he give me money. Make them wake up. Kpakpando, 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 ọ bụ onye, ọ gịnị? Onye amara bibu ya, ya, bibu ya. Kpakpando, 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 Auntie Eriko. Kpakpando. Good morning. This one now, na too dey do like good person. Eh? Cyber smiling. Abeg, I wan know whether food don ready. We are hungry. I prepare better food for the two of you. Don't worry, una go chop. Yes, I even put chicken and turkey on top. So una go like am. Eh? Okay, no wahala. Let me just put this food finish. Abeg, You see my mama, my papa, they no dey for that sit down wey we dey every time. Yeah, no, they dey inside. Inside. Okay, no worry, go inside. No worry, if you finish, go help me wash plate. How una two dey do like better pikin? E be like say you dey do like Amadioha. My husband, I'm not at ease with what Eriko said about these kids. I don't want anything to happen to my babies o. Age, I am not feeling at ease as well. But what can we do? Eriko said she's confident, you know, with what she did, and she's sure. You know, my prayer is just that let it just turn out the way we predicted it. Amen. No, it has to turn out o, because Daddy, Mommy, good morning. Daddy and Mommy, good morning. Na una be this? Wait. Una don wake? Yes. Mommy, you no dey see us. We don wake na. Hey. But why were you kneeling down? Na respect. You no like am? Na respect o. I like am o. We like But just that it's strange. Yes. You've not done it before, but I like it. Yeah. No wahala, no wahala. It's fine. Mommy and Daddy, we love una. Eh? Hey, Mom, I love you too. I love you. I love una so much. Why you dey cry now? Na only love we love una now. I'm not crying. I'm not crying. You people are hungry, abi? Eh? I will ask Eriko to make something for you people to eat. No, we don already tell Eriko say she go prepare am. So we say make we come greet una first. Wait, Age, but please, make sure the food is ready for them to eat. Oh, yes, yes. My beautiful girls. Oh. Hey, okay, let's go and check the food. Uncle Bamba, good afternoon. Good morning. Ichoku and Keleri, wetin una dey do? Wetin we dey do? You blind? You no see say we dey sweep, abi you no dey see the broom wey dey our hand? Sweep, na im dey confuse me. Which day this one start? Wetin bring all these ones? Hey. No, wetin bring all this one? Una don dey live fake life. Holy Spirit don enter us. So as e don enter us like this, come say make we dey manifest am for my mama and my papa house. Ha! Na im make we dey sweep. Confirm. So na the Holy Spirit wey enter two of una, na im carry broom share una. Make una begin sweep here. E good. That Holy Spirit na the best thing wey don happen to two of una for this life. Because as una see una sef, na destruction na I dey see. Confusion twins, two of you confused, na confusion twins now. But thank God say Holy Spirit don enter una, bring una head down small. Una know say una fit sweep. That's okay. Bomba. Gbanyụọ ọkụ. We don change na, shebi we don tell you. Ọkụ agbanyụrụ since, agbanyụọla m ọkụ since. Ọta aka agbanyụrụ. Oya see, see people wey say they don change, they wan sweep. How many broom una don scatter here? From just this door to here, see 80 something broom don dey ground. Pick this broom, join am for that thing, pick am. Can you imagine? I never even believe una say una use una mind dey sweep this thing. Sitting on the wall. One name na Keleri o, the other na Iche. Anywhere they enter na double wahala o. Anything they see, they must talk o. Keleri and Iche, no one let Odogwu breathe o, yo, yo. Did you see what they sent you the other day? I was trying to, you know. Hey, something hit, something took me here, something took me here, my bottom, my bottom. What has been doing in my seat? Hey! Hi. So sorry. Sorry, yeah. I'll call these children to explain this. Kill me. Oh, yeah, sit, sit. Eh? Okay, no, there's nothing there. There's nothing there again. Oh, no, no. Are you sure another one is not there? No, wait, wait, let me check. Check. Oh, yeah, sit, sit. Before you talk one, they go talk 50. Yo, yo. Christ. Ah. Yeah, I'm fine. It's a serious matter. It's unbelievable. I called you to follow me and hear what I heard. Iche. Sir. Kele. Sir. Yeah. Tell your mother exactly. Parrot? Tell am exactly. Okay. We come tell daddy say we wan go back to school. Eh? Eh. Wait, wait, wait. The same school wey una say una no wan go again. The one you ran away from. That one na past tense. Na now, na now. I no dey remember that. That one don pass. Yeah. Eh? So you now want to go back to school? Yes. Okay, don't worry. Hey. No, no, don't worry. I want to ask them one simple question. Okay. Where do you want to start from? We go start from the school compound. If na the mango tree wey dey there, we go start. That is not what I'm asking. Wetin you dey ask? Which class do you want to start from? Because I know that you stopped from primary 4. And remember, your classmates, they've graduated. So where do you want to start from now? Na that place is sweet. Give me. We don win. Don win o. Wetin una win? All the people wey dey our school that time don comot. Let me see, if we come back this time around, nobody know us for that school. We don become new people like this. Nobody go laugh us. You see, you see, eh? Shebi una for don enter secondary school now. But now you go back and be singing nursery rhyme. No, we no go sing nursery rhyme o. We go just sing Tinky Tinky Little Star. I wonder what teacher. What a bubbling one so sir. What a wonder in the sky. Ba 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 sheep. Have you any wool? Yes sir, yes sir. Three bag full. Oh. One for the master, one for the lamb, and one for the little girl who live on the road. Okay, okay. Who live on the low? Who live on the low? Who live on the low? No problem. No problem. No problem. You want to start school, abi? Yes. Tomorrow, your mother will go and register you. Hey. Thank you, thank you, thank you. Daddy, thank you, my uncle sir. Thank you. Yeah. Pussycat, pussycat, where are you going? I am going to the doctor. The doctor for what? Doctor for anything. Also, three bow. I am going to the doctor. Doctor for what? Doctor for medicine. Medicine for what? Medicine for Alvin. Are you coughing? Yes, mama. Cough. Let me see you. Iche the parrot and the Kelewi. Yes. Wetin dey sweeten this una happiness? Ah, Auntie Mamalawo, sorry, Auntie Eriko, we dey happy o. Eh, so na wetin dey sweeten this una happiness now? Eh? Okay. Tell am. Okay, okay, okay. The happiness say very soon now we don start school. We dey go school like this. Una dey trick me film. Una dey go school. Yes na. Eh, so, but why, how una wan take do am now? Our daddy don tell our mommy, so she go go find house for us anyhow. Ah, una go pack una things from here dey go school. I no know how they wan take do am sha, but wetin we know be say we dey go school and they dey arrange our things for that place. Ah, that mean, e go now be, "Oh my school, oh my school, oh my school, oh my school. Where shall I see my school?" Uncle Bamba! Uncle Faika! Uncle Bamba, eh! Come now, come now, come now, come now, come now. Praise, praise, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen! So wetin happen? Hey! Why we dey happy? We don blow, we don dey go school, go school. You say? We don dey go school like this. You wan go school, go watch children wey come school or what? Wetin una dey come go do? Anywhere wey we like, we go start am. Start am as in una wan join school like Otakara or what? No matter, no matter. No, I wan understand two of una, make I understand una. Wait, una wan join school now? Like carry bag go school? Yes na. Come follow them, come dey sing song like, "Ife ntị na-ewu elu, ebe ndị primary ga-ebi. Ya, owe, ebe ndị primary ga-ebi." Eh? Na wetin una wan do? You no concern you, anywhere wey we go start. Make you. Na jealousy tell the joke. Instead of you to wish us goodbye or rest in peace, ah, here dey talk wetin. Rest in what? Rest in what? Wetin happen? Yeah, man. Rest in what? Na you go rest in peace o. No take time. Wetin happen to rest? No, what? No, leave am make you rest na. Na your rest. Wetin happen to rest in peace, kwa? You say wetin happen for rest in peace? Come dey put am for two of us, you go tell us rest in peace. Rest in peace na for people wey don die. Hey! Oh, you know. You tell me before. They go tell you make you rest in peace. That means say make you no wake up. They go make you continue the rest. Hey, no. So you know. You know. Una rest in peace. Oh, for pikin to rest in peace. Rest in peace. You rest. You must rest in peace. You too rest. In fact, you no go even see peace. You go rest in problem. You rest in war. Rest in battle. Go rest in battle. Rest in battle. So we don die. Na you sabi. No be you go talk rest in peace. Na me and you dey here. Maybe you don die. Maybe na your spirit just dey waka. You go die if you no unsay am o. I don talk am comot. Unsay am, unsay am. Mama, I go wash my mouth. No be to wash mouth, unsay am. Unsay am. Say I no go rest. No funny, no be me and you dey rest. Na rest in peace, dem dey tell me that thing. Na rest in peace, no be in the teacher. Comot for road, you dey talk nonsense. Bye bye. No, you no go even see any bad report card. See, for this world we dey go, we don plan ourselves finish. Na only first, first, first we go dey carry. I'm telling you the truth. First, first, all the way. We go make you proud, no worry. That's not what that means. What, wetin e come mean? Daddy means that you shouldn't go to school and start causing trouble. You shouldn't start fighting with your fellow classmates or quarreling. Please. Why you come dey wish us bad luck for school wey we never reach? No be person look for our trouble, so go trouble am back. You do me, I do you. God no go vex for that one. No worry, no fight, yeah? I trust you girls. Very good. Make sure you get settled. Okay? All right? Bye-bye, children. Bye, adults. Eh? Okomba, you don blind? You no see school uniform for our body? Abi you no see this bag wey Auntie Eriko carry? The action. I see am. I see am. Just say your own uniform be like say na carpenter knack am put for your body. Ah, Bomba. Wetin that one come mean now? Eh? So this school wey dey use their church mind say they wan go, you wan change am for them? No, no. Abeg o, abeg o. Leave am make e dey talk. Make e continue to talk until when I say I no dey go again, na that time e go. But wait first, Auntie Eriko. Hmm? This school wey you say you wan follow us go now, e dey necessary? Ah, why you talk that one now? No, e no dey necessary. No follow us again. Give us our bag. We dey go inside. Wait o, una no know say una need matured person like this wey fit follow una for protection. No, we no need am again. Make you give me the bag. Dey go. We no need somebody, make somebody follow us. We know the school and we go fit go. Ah, no. But na Oga talk say make I carry una go school, put una for class. Ah, no, but we no want am again. Tell Oga say we no want am again. No look them less less o. This ones. Teacher. Teacher. Who dey play that play with? Una fine. If we go late, we go come back. You no go go late. Two of una fine. As I wan carry una go, na make una go outside. Just be like say tell am after sewing the cloth, you come share am. Make I go tell am wetin I talk now. Your cloth fine o, Ijoku. This way to school o. Cloth just be like say dem sew am together. Then come use scissors come share am. Take this one, take this one. Hey! Every day na so so talk talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup o. Because of Keleri Onitsha. Hey. Age. Odogwu. You know, your joy cannot match mine. You know why? So. Because I am too happy for everything. Odogwu, you can't say it though. Don't say it again, abeg. You don't know how I feel about everything. Ha. So. You know, I think it's time for us to reward Eriko for her contributions. Odogwu, you're right, but I think we should wait first though. Let them go to school and come back with no bad reports. Age, you're right. You're right. We have to wait. Right. Let them come back with good reports, and they will have the sound mind to, you know, carry out the next action. You're right. I'm always right. Wanyoma. Oh, Elemuku. With no bad report. Ah. Hey. Oga. You're back already. Oga, no go anywhere o. Ọ sị gịnị? How do you mean by that? Ha. Oga, as we reach gate, Ichoku and the Keleri say they no wan make I follow them go school. That they sabi the way to school. That they no be small pikin again. Na me I talk say make I come tell una. Eriko, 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 Eriko. Why now? Ah, ah, Eriko. So where are they now? They don waka go school. Ah, Eriko, you for no leave them o. You for no leave them. Ah, madam, ah, why you dey talk like this now? You know your pikins. They talk say they sabi road to school, and I no wan make they change their mind now. This one wey they gree say they go begin go school. I no wan make they change their mind. Na im I say make I come tell una. Well, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. They're not small pikins again, like they said. You know, but it's okay. You can go back to your chores. I will call you when I need you. Thank you, sir. Don't worry. They go dey all right. They are well now. It's okay. Ah. Age. Odogwu. I'm not comfortable with this sudden change o. Odogwu. Odogwu. Why are you talking like this? Let's keep watching them now. Eh? At least we've had small peace since Eriko started to display this debialistic display of power that she brought back from the village. Eh, let's just keep watching them. Calm down. Well, I pray this sudden change remains. I pray. Ha, it will o, and amen. 'Cause 2, 3. Now, how? It's 1, 2, 3. Na lie, no be like that, no be like that. It's, you no know anything. 2 times you dey call, you dey Omo. Yes, finally, I have captured both of you today. You never escape from me. Well done. For what? Wetin happen? You are asking me wetin happen. Are you not the little urchins from Odogwu's place? No. No be we o. Be like you get people wey you know wey resemble us. Come on, shut up. What do you mean by you get people wey resemble you? Were you not the one that tried to destroy my flower? And when I tried to chase you, you beat me and run away. No, no be we o. The people that beat you and run away, shey they wear uniform like us? Yes. You don't mean it. Yes. What I know is that the girls that beat me, they are from Odogwu's household. You see am? Na you dey do yourself. You see am? You no know people. You see am household. You see am? We no be household na. Me, I be Kerry. Me, I be Choku the parrot. We no be household. We no be household na. What do you mean by that? Wetin I mean be say household dey im own, we dey our own. My friend, stop! I'm still talking and you are going. What do you mean? Just wait for me. I'll show you what you do. Come, come. Hey, this kids. Hi. What this little watch it? Eh? Look at me. Hi, they have even destroyed my watch. Eh? What? Wetin happen? Hey, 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 hey! Hey, wetin happen? Wetin happen? Where those girls dey? For where? Eh? Where those girls? Where dem dey? I no know wetin happen o. They just run inside like wetin lion dey pursue. No know. And you no ask them wetin dey pursue them? How I wan take ask them? If I could even do my, they don already zoom. Inside their room. Ugbo. They don close door. Wetin I wan ask them again? I dey for gate, na so I dey hear gbo, gbo, gbo. I say, "Who be that?" Before I go even open check, they don jump like bullet inside the compound. Bam. Now I run say make I come ask you, say wetin dey go on. You come dey tell me say you no know. Shambi, you no know. Wait o, wait o. You sure say these children never go commit for school wey they start today? Commit wetin? I think say they don cure them wetin dey do them. They ever cure them? Shebi you no go close your mouth. Shebi you no go do this your mouth. You no go close am. You wan talk wetin you no know, abi? Shebi you no go wait make we go ask them for wetin happen. You go begin talk cho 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 cho, abi? No vex, no vex. No vex. How you dey? You don cook finish? The only food you know, go stay for gate. As you no know wetin dey pursue them, make I go mind my business. You wey wan release one track now, wetin concern me for their problem? Make you keep your head like this. Twinkle little star, I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Daddy and mommy, why una dey laugh now? Nothing, no, nothing. You no dey sweet una. It's sweeting me, oh. I'm all sing London Bridge. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my dear lady. That's enough. You've tried. Okay? We are happy. Please go and call Enrico for me. Okay. I get many songs I go sing for. Make I sing song. Ba, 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 she. It's okay now. Yes, sir, yes, sir. Tiba food. One for the massa, one for the boo, one for the little badali dodo. That's nice. Oga, there you go. Please sit down. Eh? Yeah, sit. Good. Very cool. Sir. As you can see, we are happy. Okay? Things have changed for good. We now have peace in our home, you know. And our beautiful daughters, they've changed for good as well. So, my wife and I, we are so much happy. So, Kele. Sir. Ije. Sir. Say thank you to Auntie Eriko. Auntie Eriko, thank you. Say God bless you. God bless you. So, like I said, we are happy and we have decided to reward you. Okay. So we want to reward you with a sum of 500,000 naira. Yeah? 500 gini? 500,000 naira. Oh. Ah. She don die. Eriko. Hey, Eriko. Eriko. Jesus. Eriko. Water, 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 water. Okay, water. Eriko. Water. Oh. Auntie Eriko. Don't do this now. Eriko, don't. Eriko, bring the water now. Na the money too much. Auntie Eriko. Eriko, get the water now. Eriko. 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 Hey, God, God, don't do this to me now. Okay. Money. Anything they see, they must talk. No one let Odogwu breathe. No one let Odogwu sleep. Every day na so so talk, talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Because of Keleri Onije. Ayo. Oh, yo, yo, yo. Every day na so so talk, talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Because of Keleri Onije. Before you talk one, they go talk 50. Yo, yo. Yo, yo, yo. If you want try, they go run enter you. Yes. Even for area na cause trouble. Keleri Niche, when una go change? Keleri Niche, when una go repent? Oh, every day na so so talk, talk, talk. Every day na so so wahala. Person no fit drink water drop cup. Because of Keleri Onije.